ætlum að kveikja fyrsta kertinu og syngjum saman. Við kveikjum einu kerti á, hans koma nálgast fyrr, sem fyrstu jóli jötul á, og Jesú við ætlum að lofa Guðs á einn dag, því að hann er hér, og við ætlum að mæta okkur, við ætlum að gefa honum lofgjörð okkar í dag, eins og alla daga. One salvation, one doorway that leads to life, one redemption, one confession. I believe in the name of Jesus Christ. I believe in the crucifixion, by his blood I have been set free. I believe in the resurrection, hallelujah, his life is destined. All praise to God the Father, all praise to Christ the Son, all praise to the Holy Spirit, our God has overcome. The King who was and is and evermore will be, in Jesus' mighty name I believe. I believe in the hope of heaven, he's preparing a place for me, far beyond what hearts imagine, is a heard or eyes have seen. I believe that a day is come, he's returning to claim his bride. Light the altar, keep it burning, see the Lamb who rose a roaring lion. All praise to God the Father, all praise to Christ the Son, all praise to the Holy Spirit, our God has overcome. The King who was and is and evermore will be, in Jesus' mighty name I believe. I'll never be ashamed of the gospel of Jesus Christ. How could I ever walk away from the one who saved my life? No, I'll never be ashamed of the gospel of Jesus Christ. How could I ever walk away from the one who saved my life? No, I'll never be ashamed of the gospel of Jesus Christ. How could I ever walk away from the one who saved
Ástin er
Ást þín endalaus. Ást þín endalaus. Halleluja, Faðir. Ást þín sannarlega endalaus. Og við þökkum fyrir það að við getum komið fram fyrir þig eins meingöll og við erum og þú elskar okkur eins og við erum. Við þökkum fyrir það, Faðir, að þú ert með okkur hér í dag og þú snertir hvern einn sem hér, Faðir, að hlusta á þitt orð og hvern sem horfir. Í Jesú nafni. Gott að sjá ykkur í dag sem fallega fyrsta í aðventu degi. Jólasnjórinn úti verið að koma okkur í rétta stemmingu. Þetta að gerast. Tæpur mánuður jól. Það ekki? Hlakkar ekki til? Ok, allavega þeir sem eru spennt fyrir þessu. Það jákvætt. Þetta alltaf, þið hafið nokkra aðventu sunnudaga, það svona verið að telja niður. Þannig þið getið verið spenntar og spenntar bara eftir því sem þetta líður. Þetta bara upphitun. En það fleiri sem eru í upphitun. Það kirkjan, það eitthvað að gerast. Nú orðið þétt dagskrá bara alla vikur alltaf. Þannig nú það að fara að skrifa þetta hjá okkur, sko. Þetta orðið svolítið mikið. Ég segi oft í konuna, sko, þegar ég fer út í búð að ég get munað 3 hluti, þegar hún talar 4. hlutin þá þarf ég að skrifa niður og við erum eiginlega komið þangað, sko. Í hverri viku í kirkjunni svo mikið að gerast að það svona, þið þurfa að fara að skrifa þetta niður. Það ekki bara 3 hluti lengur. Unglingasamkoma í kvöld. Það kannski ekki margir hérna inni sem ætla að mæta þangað, en það einhverjir. Já, Guðrún spennt, það gott, því hún ætlar einmitt að leiða það starf, þannig að það mjög gott að hún sé spennt. Endilega, þið eru með unglinga og eitthvað svona erum eða getið hnift í einhverja sem hefði áhuga að koma, þá hafið það í huga að það er eitthvað að gerast þar og við ætlum að taka þátt í því. Við ætlum ekki að gleyma því eða hunsa það. Við ætlum að reyna aðeins svona íta þeim bolta af stað með Guðrúnu. Hún frábær, sko, en hún gerir þetta ekki ein. Þannig við þurfum allavega að skaffa krakka svona einn og einn kannski inn í kvöldið. Milli 6 og 8 þegar örugglega í kvöld, alla sunnudaga, nema kannski kringum jólin, við ræðum það síðar. Morgun United, margir sem kannast við það og endilega haldið áfram að mæta þar eða þið hafið verið að mæta þar. Það alltaf gott að taka einhvern með sér það líka. Þriðjudaginn bænastund klukkan 6. Þannig nú eru komin 3 hluti, sko, þetta gæti munað. Svo á miðvikudaginn örugglega kvenna bænahópur, já, sko, ég náði mér 4 hluti. Og svo það aukaatriði sem ég þurfti sérstaklega, sko, ég tók símann með mér upp á svið, það gerir ég nú ekki oft. En það var aðalega til þess að geta munað að það friðarbíó, já, hérna, og hérna, Ordinary Angels, 5. 4. desember klukkan 7:30. Ég ætla nú að leyfa mér að lesa hérna aðeins fyrir ykkur. Þetta Hollywood mynd vissulega, það eru Hilary Swank og Alan Ritchson sem eru Hollywood-leikarar. Þetta svona alvöru mynd, sko. En hún byggir á því hvað Guð hefur gert fyrir fólk í einhverjum furðulegum aðstæðum og byggð á sönnum atburðum. Myndin fylgir Sharon Stevens, óhefðbundinni hárgreiðslukonu sem á erfitt uppdráttar. En ný líf hennar breytist þegar hún kynnist Ed Schmidt, einstæðum föður sem gerir allt fyrir dætur sínar. Það sem svo yngri bíður eftir lífsnauðsynlegri lifrarígræðslu. Þetta saga trú, von og litlu kraftaverkin sem gerast á hverjum degi. Saga sem snertir og lyftir upp. Þetta sönn saga, byggt á sannri sögu, við veitum alltaf Hollywood á til að ýkja, en þetta saga sem við þurfum öll að heyra, því við höfum kannski lent í einhverju eða vitað einhverju svipuð, en höldum alltaf að þetta svona einangra atvik, þetta tilviljun. En þarna kemur svona saga sem segir okkur, heyrðu, þetta bara gerðist. Þarna var bara stelpa sem nær dauðan lífi út af, hún fékk ekki lifur, og svo eitthvað fólk sem svona slysaðist saman af tilviljun og úr varð líf. Slysaðist saman af tilviljun. Setjum það alveg stóra gæsalappir, sko, því að þetta saga trú. Þetta saga það hvað getur gerst ef við treystum Guði. Og tilviljanir, þó það sé nú kannski vissulega til, þá svona margar tilviljanir og jafnvel fleiri en færri dreg ég bara stórlega í efa því að svona gerist ekkert fyrir tilviljun. Þetta svona eins og þegar ég var unglingur og það var verið að reyna að útskýra lógíkinni því að alheimurinn væri til fyrir tilviljun, fyrir einhverja sprengingu sem varð einhvers staðar, svo allt í einu skrifa einhverja pöddurum og allt í einu væri til þetta og hitt. Að þá að tekið dæmisaga svona hvernig kókdósin var til.
það var að sprenging einhvers staðar og það var svona svartur vökvi sem byrjaði að fljúga himingeiminn og svo þegar svarti vökvinn flaug himingeiminn þá allt í einu voru svona málmagnir sem söfnuðu að honum og dadadadara og endanum góðdós, gerist bara fyrir tilviljun. Þetta er svipað með það þegar við trúum á Guð, það er ekkert fyrir tilviljun. Við bara föttum ekki alltaf hvað hann er að gera. Því að hann er svo miklu klárari en við. Ég er ógeðslega klár, eða mér finnst það sko. En ég veit hins vegar að ég er ekkert klár með hann. Veit ekki, bofs. Hann er bara með planið. Hann veit þetta allt. Og gerir hlutina þannig að við höldum að þetta sé tilviljun, en nei. Hann er bara að segja, heyrðu, klárum þetta. Trúum, hann er með þetta. Við ætlum að leggja bænarefni í hans hendur og við ætlum að leggja fórnina í hans hendur og svo ætlar Guðrún Helga að koma og tala til okkar eftir. Ég veit ekki um ykkur en ég er pínu spenntur sko. Ég held að Guð hafi verið aðeins að blása undir seglinu henni og hún sé svona búin að fatta að það hefur verið að blása í seglin. Hún er til. Eru þið til? Góði Guð, við leggjum stundina í þínar hendur. Við þökkum fyrir þína nærveru. Við þökkum fyrir þína blessun og við þökkum þér fyrir þína smurningu. Við þökkum fyrir að þú ert með okkur hér í dag. Þökkum fyrir það að þú ætlar að snerta við hjörtum hvers og eins þegar Guð Helga tala til okkur eftir og hjálpa okkur Faðir bara að nálgast þig í lofgjörðinni. Við biðjum að blessa hvern veginn sem horfir á netinu og alla þá sem ætluðu að koma í dag en komist ekki vegna þess að þeir lentu í flensu. Við bara blessum og setjum líf inn í alla þá sem eru með flensu núna, Faðir. Alla þá sem eru undir þessu oki sem að flensan þess dagana, bara setjum blessun og lækningu, Faðir, blessun og lækningu. Við biðjum líka, Faðir, að blessa hverja krónu sem kemur í samskotin, að við megum sannlega nota hvern eyri sem þar kemur til þess að blessa þitt ríki og blessa fólki, Faðir, sem að þú sendir til okkar. Að þú megir hjálpa okkur að nota og fjárfesta þessum peningum vitulega fyrir þitt ríki, Faðir. Bara biðjum þína blessun og þína blessun, Faðir, yfir hverja einustu krónu og hverja einustu mannesku í salnum, Faðir. Þakka þér fyrir að þú ert með okkur hér í dag og þakka þér fyrir, Faðir, að þú ætlar að blessa hvern og einn sem hér er komin í þínu nafni og hvern einn sem horfir í þínu nafni, Faðir. Í Jesú nafni. Stöndum svo á fætur, tökum nokkur lög viðbót áður en að Guðrún Helga kemur. Hósi aftast, gott er í fram í paradís og eftir. En höldum áfram að lofa Guð.
hver sál. Jörð, tungl og sól, já, til þig. Ekkert hindrar mig, þig lofa vil. Drottinn dýrðar, dvel mér hjá. Ég vil vera nærri þér, vil vera nærri þér. Drottinn dýrðar, dvel mér hjá. Ég vil vera nærri þér, vil vera nærri þér. Heyri þig, veröldin öll eigin sig. Sérðu sál, jörð, tungl og sól, já, til þig. Ekkert hindrar mig, þig lofa vil. Og í sannleika ég tilbið þig. Drottinn dýrðar, dvel mér hjá. Ég vil vera nærri þér, ég vil vera nærri þér. Drottinn dýrðar, dvel mér hjá. Ég vil vera nærri þér, ég vil vera nærri þér. Syngdu halleluja, kom þú drottinn minn. Fagna vil halleluja, kom þú drottinn minn. Syngdu halleluja, kom þú drottinn minn. Fagna vil halleluja, kom þú drottinn minn. Syng halleluja, kom þú drottinn minn. Fagna vil halleluja, kom þú drottinn minn. Syng halleluja, kom þú drottinn minn. Kom drottinn Jesús, kom drottinn Jesús, kom drottinn Jesús, kom drottinn Jesús. Drottinn dýrðar, dvel mér hjá. Ég vil vera nærri þér, ég vil vera nærri þér. Drottinn dýrðar, dvel mér hjá. Ég vil vera nærri þér, ég vil vera nærri þér. Drottinn dýrðar, dvel mér hjá. Ég vil vera nærri þér, vil vera nærri þér. Drottinn dýrðar, dvel mér hjá. Ég vil vera nærri þér, ég vil vera nærri þér. Halleluja, Fader. Halleluja, Jesus. Takk, Jesus.
huga sný, þar Jesús leið og gaf sitt líf. Ég sé hans hendur, sé hans sár, frelsari minn, krossinu hann reyrður var, hann vættu tár í Jósefs gröf, hann lagður var með þungum steini innsiglar, Messías lá þar einsamur. Og lofsyngjum nafni Drottins Guðs og lofum hann að eilífu. Alla tíð viljum heiðra þig, þú Drottinn vor og Guð. Birtingu hinn þriðja dag, þá sonur Guðs upprisinn var, og dauðinn hvar stingur þig, englarnir hindra konunginn. Og lofsyngjum nafni Drottins Guðs og lofum hann að eilífu. Alla tíð viljum heiðra þig, þú Drottinn vor og Guð. Hann aftur snýr, svo skær sú sól að nóttin flýr, á meðal helgrar í sér þá, og auglýtt Jesú fæ að sjá.
drottinn Halleluja, Jesus. Halleluja, Jesus. Halleluja, Jesus. Halleluja, Jesus. Halleluja. Halleluja. Herðu, við skulum byrja á því að biðja saman fyrst. Áður en við byrjum að tala. Við segjum, Drottinn Jesús, takk fyrir að þú ert hér í dag. Takk fyrir að við komum saman í þínu húsi og uppi á þitt nafn. Og við lærum líka að þekkja þig betur, Jesús. Viltu smyrja varir mínar þegar ég tala í dag og viltu smyrja eyru þeirra sem heyra svo þar sem þú vilt segja komist til skila. Í Jesú nafni. Amen. Herðu, byrjum að segja bara, hver er ég að vera hér uppi? Ég heiti sérst Guðrún Helga og ég er 48 ára og ég á eigin mann, hann situr þarna einhvers staðar, og svo ég eitt son sem er 22 ára. Ég á mömmu og pappa og 2 bræður og mamma mín pappi er vonandi að horfa á spárni þannig að, halló! Herðu, ég hef lifað ósköp venjulegu lífi. Þú veist, ég er alin upp í þessari kirkju og ég fylgdi Jesús allt mitt líf og þetta var svona mitt annað heimili þegar ég var unglingur. Ég var hérna eiginlega á hverjum einasta degi næstu, ég bara gera eitthvað. Og við vorum hérna mörg sem vorum á þessum tíma og við erum ennþá vinir í dag, þannig að Guð, hann notar okkur á margan hátt, sko. Ég ákvað þegar ég var 6 ára að gera Jesú að leiðtoga lífs míns. Hversu stórkostlegt er það að geta ákveðið að þjóð svona lítill. Afsakið. Þegar ég var 18 ára og fór ég í biblíuskóla til Flórida og þar lærði ég að þekkja Guð hver hann er í raun og veru. Jú, ég vissi hver hann var, en mér fannst ekki þekkja hann á þann hátt sem allir aðrir töluðum. Ég vissi að ég geti treyst honum fyrir öllu mínu lífi, en þannig í Flórida þá lærði ég að þekkja hann persónulega. Ég lærði að lesa biblíuna og eiga persónulegt samfélag við hann. Þegar ég fór þangað, þá var ég með fulla þekking Guð og hvernig samfélag við hann á að vera, en ég var kannski bara ekki að lifa í þekkingu, ég var meira að lifa í þekkingu annarra en ekki í eigin samfélagi við Guð. Hvílík forréttindi það eru samt að fá að alast upp í kirkjunni og læra allt það sem fallega sem Guð hefur upp á að bjóða. En hversu mikilvægt það einnig fyrir okkur að við lærum að þekkja Guð á persónulegan hátt. Ég hef sagt við unglingana í kirkjunni oft að það eru forréttindi fyrir þau að hafa fengið að upplega að alast upp í trún og Guð eins og flestir hafa gert. En við verðum samt að muna að það er alltaf okkar eigin ákvörðun að fylgja Guði og lifa í persónulegu samfélagi við hann. Við getum ekki lifa á trú foreldra okkar eða upplifun annara, heldur við sjálfa upplifa hver er Guð og hann elskar okkur úti í óendanlega og vill leiða okkur áfram í lífinu. Hann vill að við lifum sigrandi lífi og við séum vitnisburður fyrir hann hvar sem við komum með því hvernig við lifum og hvernig við komum fram við aðra. Þegar Hálfdan bað mig að tala þá hrópaði allt innan með mér, nei, þú getur það ekki, þú veist ekki neitt. En það sem kom út í munninum á mér kom sjálfur mér óvart, en það var orðið já. Mér finnst ekkert gaman að tala fyrir framan aðra. Ég eiginlega skelfist á meir en allt annað. En Guð sem betur fyrir að breyta því. Þegar ég var í biblíuskólanum í Flórida, þá áttu að undirbúa predikun og tala fyrir framan allan bekkinn í 5 mínútur. Ég undirbjó mig á baku að gefa mér orð sem hann nú gerði, en ég var svona mjög stressuð. Allan tíman þannig skóladag, þá leið mér svo illa. Svo þegar loksins kom mér, þá stóð ég upp og byrjaði að tala, það gekk rosa vel, þangað til kennari fór að veifa og láta mig vita að tíminn var að vera búinn. Þá fipaðist ég á einu orði og mér leið svo illa að ég hljóp niður að sviðinu, inn á klósett og þar var ég bara hágrænjandi. Og ég sagði sjálf mig, þetta ger ég aldrei aftur, aldrei. Seinna þegar ég var svo í biblíuskóla í Svíþjóð, þá átti ég að tala frá bekkinn. Þann dag var ég veik og ég missti því, ég var mjög fegin. En sem betur fer hefur Guð verið að breyta þessu og þess vegna er ég hér í dag. Án hans þá væri ég ekki neitt. Án kærleika hans og elsku þá væri ég engu bættari. Það stendur í Korintarbréfinu í kafla 13,
Og í kaflan 13 sem við þekkjum sem kaflan kærleika, þar stendur í versi 1-3. Þótt ég talaði tungum manna og eigla en hefði ekki kærleika, væri ég hljómandi málmur eða hvellandi bjalla. Og þótt ég hefði spádómskap og vissi alla leyndardóma ætti alla þekkingu. Og þótt ég hefði svo takmarkalausa trú að færa mætti fjöll úr stað en hefði ekki kærleika, þá væri ég ekki neitt. Og þótt ég deilt út öllum eigum mínum og þótt ég framseldi líka minn til að vera brendur en hefði ekki kærleika, þá væri ég engu bættari. Hversu mikilvæg eru þessi vers fyrir okkur að lesa og gera hluta á okkar daglega lífi? Að þótt ég vissi alla leyndardóma og hefði svo mikla þekkingu og trú að ég gæti fært fjöllin úr stað en ég hefði ekki kærleika, þá væri ég bara ekki neitt. Án hans, þá erum við ekki neitt. Hann gefur okkur allt það sem við þurfum til að lifa í þessum heimi. Þess vegna er svo mikilvægt að eiga samfélag við hann og þekkja hann persónulega. Þegar við lærum að þekkja Guð, þá fáum við meira þrá eftir að leita hans. Guð sendi sinn heila anda til okkar eftir upprisuna til þess að vera hjálpar okkar í þessum heimi. Áður en hann steig út til himna, þá sagði hann við lærisveinana í Jóhannesi 14. versi, 16. og 17. versi. Ok. Gerist ekki. Já, þarna, ok. Ég mun biðja föðurinn og hann mun gefa þér annan hjálpara sem verður hjá þér að eilífu, anda sannleikans. Heimurinn getur ekki tekið á móti honum því hann sér ekki né þekkir. Þér þekkið hann því hann er hjá yður og verður í yður. Guð vildi ekki skilja okkur eftir munaðarlaus, heldur senda hann heilaga anda til að lifa í okkur og vera sem hjálpar okkur í daglegu lífi. Og í 1. Korinthubréfi kafla 14, versi 1-5, stendur: keppið eftir kærleikanum, sækist eftir gáfum andans en engum eftir spámannlegri gáfu. Því að sá sem talar tungum, hann talar ekki við menn heldur við Guð. Enginn skilur hann, í anda talar hann leyndardóma. En sá sem flytur Guðs orð talar til manna, þeim til uppbyggingar, hvatningar og huggunar. Sá sem talar í tungum byggir aðeins upp sjálfan sig, en sá sem flytur orð Guðs byggir upp söfnuðinn. Ég vildi að þið töluðu öll tungum, en þó enn framar að þið hefðu spámannlega gáfu. Það er meira vert en að tala tungum nema þessi útlagt svo söfnuðurinn hljóti uppbyggingu. Eins og stendur, glimti ég að skipta fyrir ekki. Nei, ops, fór ég við hlust, býður, aðeins. Nei, býtur. Baka hana. Allt í lagi, hún bara svona, allt í lagi. Allt í lagi. Sjá, eins og stendur í versi 2, sá sem talar tungum, hann talar ekki við menn heldur við Guð. Og enginn skilur hann. Okkar mannlegu heili, hann skilur þetta ekki. Hvernig getum við talað við eitthvað sem enginn skilur? En Guð, hann skilur okkur. Ég hef oft upplifað það að eiga samfélag við Guð og heilinn er alveg tómur og ég veit ekkert hvað ég að biðja fyrir. Þá finnst mér gott að tala í tungum og allt í einu þá kemur út hugmyndum hvað ég á að biðja og fyrir hverjum. Við þurfum ekki alltaf að skilja Guð með heilanum, heldur þurfum við að lifa í andanum. Ég heyrði rannsókn þar sem kristið fólk var sett í heilaskanna og beðið að tala sitt móðumál og svo að tala í tungum. Niðurstaðan voru þær að þegar þeir töluðu móðumálið þá lýstust upp heilastöðunar í heilanum. En þegar svo að tala í tungum, þá gerist ekki neitt. Ég túlka þessa niðurstöðu þannig að þegar við tölum venjulegt mál, þá erum við að nota heilan, en þegar við tölum í tungum, þá notum við andan okkar. Þess vegna er svo mikilvægt að við reynum ekki að skilja heilagan andan með mannlegum hætti, heldur leyfum að leiða okkur áfram í daglegu lífi. Það er svo mikilvægt að leyfa Guð að nota sig. Ég hef gengið í gegnum erfiða tíma í mínu lífi, þó ég hef ekki alltaf fylgt Guði. Fólk hefur brugðist, en Guð er alltaf svo sami. Hann bregst okkur aldrei og hann mun aldrei dæma okkur. Þess vegna held ég líka að þetta er svo mikilvægt að við lærum að fylgja honum, ekki með mannlegum hætti eða hroka, heldur með auðmýkt og ást. Ég heiti tengdamömmu mína í vikunni sem er svo ekki frásögufærandi sem við hittum alltaf reglulega. Hún er 86 ára sko. Hún bauð mér að koma að hitta sig í Langholtskirkju á miðvikudaginn þar sem hún er að þjóna til gamla fólksins. Hún talar gamla fólki sem er yngri en hún sko. Og hún borðar saman og eiga samfélag. Hún sagði mér frá því að hún er beðin að búa til smá hugvekju, ég held að heiti Kjalarnest prófast umdæmi eitthvað svo leys, sem átti svo að sýna einhvers konar dagatali á heimasíðu þeirra í desember. Hún skildi reyndar ekkert í að hverju hún hefði verið beðin það, en ákvað að slá til. Eins og hún sjálf sagði, ég kann ekki að segja nei. Hún ákvaði að skrifa auðmýkt, það er mjög svona stórt orð. Hún fékk aðra dóttur sína til að hjálpa sér og svo las hún það fyrir mig. Þegar hún las það fyrir mig sem hún hafði skrifað, þá hugsaði ég strax, þetta er eitthvað sem við sem kirkja og sem kristnir einstaklingar þurfum að taka upp hjá okkur og lifa eftir. Svona hljómaði það sem hún skrifaði. Sjá, hérna. Auðmýkt er ein af þeim dygðum sem er auðvelt að dásta en oft erfitt að tileinka sér
og er líklega ekki dýr sem hæst lætur í samtímanum. Auðmýkt er ekki veikleiki og ekki skortur á sjálfstrausti. Þau sem eru auðmjúk temja sér hófsemi og bera virðingu fyrir sér og náunga sínum og umgangast umhverfi sitt og náttúru af virðingu og umhyggju. Auðmýkt er náskyld kærleikanum og trúa tilfinningunni að kunna lúta einhverju aðra sjálfu sér. Hinn auðmjúku viðurkenna mistök sín og vanþekkingu að þau viti ekki allt en að þau þurfa hvort öðru að halda og lífið er stærra en þau sjálf. Þegar við göngum í auðmýkt, göngum við í friði að hætti frelsarans og það er gjöf sem getur breytt heiminum. Amen. Mér fannst þetta svo sterkt og svo fallegt og ég sagði við hann og hún var mjög ánægð, sko. En hún er, hennar líf er svona, hún er þjóðkirkjukona og hún vil fylgja Jesú og það er hennar mission í lífinu að hjálpa öðrum. Við erum svo sterkt, auðmýkt er ekki veikleiki og ekki skortur á sjálfstrausti. Það er náskylt kærleikanum og trúa tilfinningunni að kunna lúta einhverju æðra en sjálfu sér. Þegar við göngum í auðmýkt, göngum við í friði að hætti frelsarans og það er gjöf sem getur breytt heiminum. Auðmýkjum okkur fram fyrir Guði og hann mun koma í líf okkar á stórkostlegan hátt og koma og kenna okkur að ganga með honum í sigri. Her skulum ljúka með bæn eða. Drottinn Guð, ég þakka þér fyrir að auðmjúk koma fram fyrir þig og þú munt mæta okkur. Mætt okkur á þeim stað þar sem við erum í dag og hjálpa okkur að lifa með þínum heilaga anda, að við leifum honum að leiða okkur áfram. Þakka þér fyrir tíman sem framundan er og við megum eigða góðan tíma með okkur nánasta fólki þessa jólatíð. Í Jesú nafni. Amen. Eða fá þau til að leiða okkur í einu lokjöralagi og ef þið viljið fyrir bæn þá erum við hér til staðar fyrir ykkur til að biðja með ykkur og förum svo fram í Kaffi Paradís og eigum samfélag við hvort annað. Takk fyrir. Já. Amen. Gott orð. Takk Jesús. Endilega ef þið viljið fyrirbæn þá komið þið fram. Það er hér fólk til staðar til að biðja. Amen. Takk Jesús. Takk Jesús. All my words fall short. I've got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing these songs as I often do, but every song must end, and you never do. So I throw up my hands, praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but nothing else fit for a king, except for the heart singing hallelujah, hallelujah. I've got one response, I've got just one move, with my arms stretched wide, I will worship you. So I throw up my hands, praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, nothing else fit for a king,
singing hallelujah, Don't you get shouting, lift up your song. 'Cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Come on, my son. Oh, don't you get shouting, lift up your song. 'Cause you got